Dziko la America kudzera mwa mtsogoleri wawo Donald Trump alengeza kunena kuti alilede kutumiza asilikali kuti akathane ndi zigawenga za ku Nigeria komweko. Kumafunsafunso lonena kuti ngatino America ikufuna ikathane ndi zigawenga za ku Nigeria, tizinena kuti no anthu aku Nigeriawo ngati boma alephera kuthana ndi zigawenga zimenezi, nanga kuti no akufuna akathane ndi zigawengazi kuti akuti zapanga zotani kuti mpaka na US America ilowererepo. Tifotokozatu zimenezi koma tupanga choncho tikumanena kuti kwa amene simunapange subscribe, tapangani subscribe channel cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tabweretsa pano zikufikane mosavuta, kutipangitsatu kufotokoza nkhani yomwe yatuluka lero yokhuzana ndi dziko la America. Akunena kuti dziko la America kudzera mwa Trump yemwe ndi mtsogoleri wa dzikolo alengeza kunena kuti iwowo alilede kuti atumiza asilikali a dziko la America US military ndi zindege zawo, mifuti yawo kaya ndi mabomba awo wautali ukafika ku Africa ndi ukatera ndithudi mu dziko la Nigeria, kumenekoko akufuna akathane ndi zigawenga zimene zikupha akhristu. Zigawengazi ndi zachisilamu. Tikamakamba za zigawenga zachisilamu ndiye kuti muzidziwatu ndi achina Boko Haram pachalu kwawo nkumeneko ku Nigeria. Atinso kuli ka Islam kaya ndi chani, zigawenga zokhazokha zimenezozo zimene zakhala zikupha akhristu. Kumamutenga munthu, iwe ni khristu tabwera, ufuna kuti ndiwe khristu kuzinga pakhosi, kumajambula kumatumiza zinthu ngati ziti zimenezozo masabatezo chani kuti akhristu onse tithana nawo ndi kumaphati chani akhristu onse. Nataona zimenezi Trump aliyayi, izizi zikutanthauza chimodzi. Nigeria ni military ya ku Nigeria, asilikali akulephera kugwira ntchito yawo. Fa ntchito yawo ndi kuthana ndi zigawenga ngati zimezi cholinga chonena kuti mu dziko mukhale mtendere. Koma ngatino akhristu akuphedwa chifukwa chonena kuti ndi akhristu kumaphedwa ndi zigawenga zachisilamu, ndiye kuti no asilikali sagwira ntchito. Si asilikali okhawo, tikhozonso kumayang'ana kunena kuti no ndiye kuti boma likulephera kuti ligwire ntchito. Fa ndeti bomalo lili ndi apolisi, asilikali kunena awa ngati akulephera kugwira ntchito ndi onse, ndiye kuti pakufunikira chithandizo zina chake chotino chibwere ndithu kuchokera kunja. Pamenepa ndi pamene pakubwererano tsopano dziko la America. Ndi funso lonena kuti mukuti no asilamu akupha akhristu zikukhala motani. Tifotokoza motere. Ku Nigeria kuli mbali ina imene kumakonda opezeka akhristu ochuluka kwambiri yomwe imatchedwa kuti no Southern Region. Kuli mtundu uja wa Chiibo ngati munamvako Maibo ndiye kuli no ku Northern Region kumene kumakonda kupezeka ndiye kuti tu asilamu ochuluka kwambiri, komanso kuli mitundu ina ndipo mtundu waukulu kwambiri kumene kumatchedwa kuti no Hausa. Okay? Ndeno kumeneko ku Northern Region kumene kumapezeka asilamu ochuluka ndi kumene kukupezeka zoona kuti poti akhristu amapezeka koma ndi ochepa. Akhristu amene aja akupezeka zoona kuti no akuphedwa. And izizi sizotero ndoti zoti zayamba panopa ya. Zinayamba ndithu kalekale. Akhristu kumene kwa amakhala mwa mantha ndithu monena kuti kodi sitingaphedwe. Nthawi zino umatha kungopezeka mudzi ujawo alowa muva kuti no usiku umodzi zigawenga zachisilamu zaphatuka ya akhristu omakwana kaya ndi 10 kaya kuzinga pakhosi, kulowa khomweri kupha, kulowa khomweri kupha. Zezo zimakonda kumachitika ndithu. Ndikachidokona kuti kakhano kwa nthawi itali ndifunsobe onena kuti no kodi zimenezi ndi chipembedzo cha Chisilamu kuti no chimakhala chikumapanga advocate zinthu ngati zimenezi kumalimbikitsa kuti zimene zichitika. Pali Chisilamu chomwe chimatchedwa kuti no pure Muslim kapena Islamic, chomwe ndi chabwinobwino, chili ndi ziphunzitso zabwinobwino, osapha osapanga chani, chili ndi ziphunzitso zake zabwino. Ndiye palino amene amatchedwa kuti no ma extremist, Muslim extremist, kutanthauza zonena kuti iwowa ndi asilamu inde koma zomwe akupanga ndi zonena kuti amachitengera kwambiri Chisilamu chija mpaka ana kumachidutsitsano malire amene chikuyenera chizifika. Kumafika point onoti ayi tikapha wawa tekuti feo tikapezeka zonena kuti tikalowa kuchani, tikalowano kaya ndikomo osatha kaya tikakhala ndekuti ndi Allah kapena titsakhaje. Kumafika nazo popanga choncho. Chisilamu choti chimafika point onoti no ngakhale ana aja kumalephera kuti asamapitise ku sukulu, azimayi asamapite ku sukulu, azimayi asamagwire ntchito, zifika point ngati pamene. Ndi pamene malino ndi extremist. Ndi ena mpaka manoti ya
kose kuno tikhale kwa asilamu tokha tiphe akhristu tonse amene ndi ma extremists ndinoti iwo angochitenga chisilamucho mpaka kumachipanga interpret molakwika mpaka na kumaononga nayo miyoyo ya anthu kumasokoneza ndi zimene zimachitika chani ku Nigeria. Ndeno apa pano uyo Trump waku America akunena kuti no tikuperekano warning kwa inu anthu aku Nigeria makamaka boma la Nigeria kuti inu mukuyenera ngati mulephere kuthana ndi mavuto ngati choyambirira ifeyo ndi kuti noti chosamathandizo osamene timakuthandizani chifukwa chonena kuti mukuyenera muzionesesa dziko mwanumo muli ufulu onena kuti anthu akhoza kupanga zachipembedzo bwinobwino opanda vuto inanso akhoza kupanga kaya ndi zachani kaya ndi zachikhalidwe opanda vuto inanso anthu asamalephere kupeze kuti akupembedza zipembedzo zimene amafuna chifukwa chonena kuti ena ake akuti ndekuti ndoti ndi ma extremists. Mukuyenera muzigwire zigawenga zimene zizi ngati mulephere tichosamathandizo osamene timakuthandizani komanso ndi kuti tidula ma business amene inuyo mmatha kumalandira kuchokera kaya ndi ku US kaya ndi zani ma business tichosa zonsezo kuonjezera pamene mupo ndi tibwirano ndi military yathu nonso pano akuti Pentagon muiva Pentagon yo akuti tikumene kwako ndi kumeneno kuchoke ndi kuti no onse ndege zawo zidza kuwulukira kumeneko asilikali kupita kukathana nawo anthu ngati amenewa chifukwa mchitidwe umenewo ndoti ukupitirira ende kukathana nawo sizoti kukamanga akapha zigawenga zimenezi. Imodzi mwa nkhani yomwe yakhale kutrenda kunja nkhani yakunja timati isaridutse iyi tigawanekonso kunoko ndatikambe chonchera sizoti tikunena zonena kuti no ndasilamu kuti no chipembedzo cha chisilamu chimanena izizi tikuti awa ndi ma extremist amene amachitenga chipembedzo chicha ndikumachitanthuzira molakwika kulakele makhangati liti limene lili basi kumapanga zochigawenga chani kumapezeka zonoti kupha anthu zomweno kuti mupite mukapezeno chipembedzo cha chisilamuyo chidzika fotokoza zosiyana kwambiri ndi zimene magaya amenewa amachita. Muli maganizo pankhani mene ngati muli nawo maganizo ena aliwonse mukuzayika mu comment section koma kwayika molemezenso maganizo anzanu. Ngati simunapanga subscribe tipangeni subscribe choncho nkhani zomwe kubwesa pano zikufikani mosavuta akuti